Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa. Da'5 zaang. Oix zuqc liuc leiz ziangx zuov Ziouv aengx daaih. Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic. Haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux, hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaix-baengh aqv loh! Maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux, maiv ndutv. Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz hnangv naaic. Wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh. Diuv nquin nyei mienh, lungh muonz zanc nquin. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc maaih lamh hnamv, oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Setv mueiz waac. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo tov meih mbuo oix zuqc taaih yiem meih mbuo mbu'ndongx cuotv qaqv zoux gong nyei mienh, dongh weic Ziouv Yesu gunv meih mbuo, njaaux meih mbuo wuov deix. Oix zuqc weic ninh mbuo zoux nyei gong longx-longx nyei taaih, yaac hnamv ninh mbuo. Laanh yaac oix zuqc caux laanh baengh orn nyei yiem. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo tov meih mbuo oix zuqc kuinx mienh, lueic mienh, oix zuqc tengx daamv faix nyei mienh zungx daamv. Oix zuqc tengx mau nyei mienh, yaac oix zuqc longc noic daaix zuangx mienh. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh zoux orqv winh orqv. Mv baac laanh oix zuqc zanc-zanc lorz qangx zoux longx bun laanh, yaac zoux longx bun zuangx mienh. Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Maiv dungx mangc piex Singx Lingh bun mienh douc daaih nyei waac. Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix hnangv naaiv nor zoux ziangx. Zuangx gorx-youz aac, tov meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux wuic buangh nyei ziangh hoc oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien naaic baengh orn. Yie longc Ziouv nyei hatc maaz mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc doqc naaiv zeiv fienx bun zuangx gorx-youz muangx. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo. Aamen.